Бу күннэргэ Амма улууһун Майскай нэһилиэгэр үс саҥа эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Ол курдук, олохтоохтор түөлбэлэри сайыннары программатынан Ил Дархан граныгар киирсэннэр, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия транспорын үтүөлээх үлэһитэ Евгений Чистяков саһыл сыһыы Муустаах осадатын геройа Федор Садыков сырдык ааттарыгар стеллалары арыйдылар. Маны тэҥэ олохтоох библиотекаҕа капитальнай өрөмүөн үлэтин ыытан нэһилиэнньэ мустар эйгэтин тэрийдилэр. Эбийиэктэр үөрүүлээх аһыллыыларыгар нэһилиэк дьоно-сэргэтэ мустан киэҥ туттар чулуу дьоннорун сырдык ааттарын ахтан-санаан аастылар. Граннарга кыттыы биһиэхэ Амма улууһугар кэнники сылларга үрдээҕин тубуста. Маны эмиэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Дириҥ махталбытын республикабыт правительствотыгар, улууспут салалтатыгар бары биллэрэллэр. Ол курдук ылын ахсын бу хамсааһыны поддержкалаан өйөөн сылтан сыл үбэлээһинин сууматын улаатыннаран иһэллэрэ олус хайхаллаах. Ону бу сөптөөхтүк туһанан бу улууспут, республикабыт бары араас муннуктары бу маннык объектар үлэҕэ киирэллэрэ үрдээчүй.